Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерствин комиссийӗ Ҫӗрпӳ район больницине тӗрӗсленӗ. Пуҫлӑхсемпе обществӑлла канаш пайташӗсем поликлиникӑна систермесӗр пынӑ. Экспертсем мӗнле ҫитменлӗхсем тупнӑ? Кун пирки сюжетра. Тӗрӗслев тӗллевӗ поликлиникӑра сипленекенсем хӑйсене мӗнле туйнине, больницӑри майсене еплерех хак панине пӗлесси. Кирлӗ пӳлӗме тупма, стенд ҫинчи информацие ӑнланма ҫӑмӑл-и? Ҫурта 32 ҫул иртсен пӗрремӗш хут тӗпрен юсанӑ. Перекетлӗ поликлиника проектпа килӗшӳллӗн хӑтлӑх кӗртнӗ. Поликлиникӑна 2018 ҫулта ремонт турӗҫ. Ремонт тума республика бюджетӗнчен 21 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса пачӗҫ. Йышӑнӑва халӗ телефонпа та, электронлӑ регистратура урлӑ та ҫырӑнма пулать. Администратор та кирлӗ специалист патне кӗме пулӑшать. Сасартӑк чирленипе поликлиникӑна килнӗ ҫынна вара васкавлӑ пулӑшу кабинетӗнче йышӑнаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш хутрах вырнаҫнӑ. Тивӗҫлӗ майсем ача-пӑча поликлиникинче те тунӑ. Комисси больницӑн кашни кӗтесне ҫитрӗ. Экспертсем сӗтел-пуканран пуҫласа информаци технологийӗсем мӗнле ӗҫлени таранах кӑсӑкланчӗҫ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ йӗрке тухнӑ. Кашни сиплев учрежденийӗнче сусӑрсене ҫӑмӑллӑхсем туса памалла. Ҫӗрпӳ больницинче пандус, тухтӑрсене чӗнсе илмелли кнопка, фойере кӳме пур. Чи пӗлтерӗшли вара медиксем чирлисемпе хӑйсене еплерех тыткалани. Врачсем кунти лӑпкӑ, кӑмӑллӑ, хӑйсен ӗҫӗсене ҫав тери лайӑх пӗлеҫҫӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ, лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пире килме лайӑх. Апла пулин те ҫитменлӗхсем те тупрӗҫ экспертсем. Парковка ӗнтӗ инвалидсене валли паянхи куна ҫуккӑ. Ну, тӗп врач калать, предусмотрен тет по плану работы, реконструкции. Ну, тепре килсен пӑхапӑр ӗнтӗ туни тумани. Тата ӗнтӗ мӗнле пациентсемпе мӗнле врачсем калаҫни, пӗр-пӗрне ӑнланнине татах пире пӗр тӗслӗх, япӑх тӗслӗх куҫа курӑнчӗ. Комисси асӑрхаттарнисене шута илме, ҫывӑх вӑхӑтра йӑнӑшсене тӳрлетме шантарчӗҫ учреждени ертӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.